Haʻamaitaʻi te tiʻaʻauraʻa o te mau horopātete, te fā mātāmua teie a te pū ADT i teie mahana, i te matahiti 1298 horopātete tei fāriʻihia i te tauraʻa manureva. Tauraʻa manureva tei fānaʻo i te tahi mau paturaʻa ʻāpī mai te hōʻē vāhi tāmāʻaraʻa, e teie atoʻa mau ʻūputa tāuira hiʻopoʻa puta rātere, faʻaʻohipahia i te taime faʻarevaraʻa i te ara. Tāpura haʻamāuʻaraʻa, 100 mirioni. E tuʻu te mau taʻata i tā rātou puta rātere i niʻa i te mātini, e taiʻo te mātini i te mau haʻamāramaramaraʻa atoʻa, faʻatūʻati atu ai i te mau haʻamāramaramaraʻa e vai nei i roto i te mau mātini roro uira nō ʻEuropa. Nō te haʻapāpūraʻa i te tiʻaraʻa o te taʻata, muri mai e haruharu te mātini tāviri hōhoʻa i te hōhoʻa o te taʻata, haʻapāpū atu ai te mātini e fāriʻihia ʻaore rā ʻaita. Taiʻo noa tāua 20, 25 tetoni ʻua roaʻa te pāhonoraʻa. Mai te peu ʻaita te mātini e faʻatiʻa, nā te mūtoʻi ia e rave i muri mai. 4 miria 300 mirioni te tāpura faufaʻa faʻataʻahia nō te mau paturaʻa ʻāpī o te tauraʻa manureva nō Faʻaʻā. Mai te peu e maraʻa atu ā te rahiraʻa horopātete i te mau tau i muri nei, e maraʻa atoʻa te vāhi tāpeʻaraʻa a te mau manureva. Hitu i teie mahana, 11 i te hopeʻa o te matahiti i muri nei. Taʻa ʻē noa atu te reira, patu-atoʻa-hia hōʻē purōmu tereraʻa manureva ʻāpī. On va créer deux taxiways. E patu mātou piti purōmu ʻāpī, ʻa tahi nō te faʻarahi atu ā te vāhi tāpeʻaraʻa manureva nō te faʻaʻōhie te tereraʻa o te mau manureva ATR. Faʻaʻōhie atoʻa rā tā rātou tereraʻa ʻohipa nō te fāriʻi māiteraʻa i te hoani. Hau roa atu mai tei tīaʻihia e te rahiraʻa o te mau horopātete, e haʻamaitaʻi faʻaʻāpī roa, e faʻaʻano atu ā mātou te piha faʻarevaraʻa nā te mau motu. Qualitativement pour notre clientèle. Taʻa ʻē noa atu ia Tahiti, Faʻaʻā, ʻaita ʻo Raʻiātea Porapora, e ʻōraʻi roa nā tauraʻa manureva e toru nō te mau motu tīʻaʻauhia e te pū ADT i moʻehia. 1 miria 4 mirioni farāne i faʻataʻa-atoʻa-hia nō rātou, mau paturaʻa haʻamaitaʻiraʻa nō vetahi ʻo tei rave-ʻaena-hia mai ia Raʻiātea nei, e te tāmau noa ra nō te tahi mai ia Porapora.